Gdzie masz? No. No szukaj Ciao, jajka. szukaj jajo. Jedno? Jedno jajo, tak? No chodź dalej, szukamy. A jaki ma kolor? Fioletowy. A tam jajka. Niewiele już to jajka. Jakie? Przymarły. Ja. Ile już masz? Brawo! Chodź dalej. No szukaj dalej jajko. Tam na trawie? Ile tam było jajek? Ile tam było jajek? Dużo, tak? Chodź jeszcze szukamy. To jest piłka, ale to jest tajgi piłka, nuki piłka, zastaw jej. Chodź, szukamy dalej. No to sobie. Gdzie jest chyba ten widzi? Zobacz, tu, zobacz. Zobacz, gdzie się ukrywa. No i gdzie jeszcze jest jajo? Szukaj jeszcze dalej. No, tylko na ziemi tak. Na pijani są, no. Masz jaja wszystkie? Jeszcze dwa. Szukaj, ale podgrzewamy. A ty się stawisz, nie wiem. Masz tam jakie królik chodzi. No. Na tu dzwoni, tak? O, pięknie. O, no chyba wszystkie. No licznik, o ile masz? Mam 10 sztuk? Nie, bo jedno poszliśmy co To nie wiem, okej. Dużo masz? Zaraz będziesz jadła. Wszystkie zjesz? Rokie lubisz, masz lat. Chodź, Pokaż jaja teraz jeszcze mamy tu do kamery. no pokaż. Pokaż wszystkie jaja, jakie masz do kamery. To chodź bliżej. No i z mamy pokaż. Chodź mamy chodź do mamy pokaż. Tu. Takie ładne jaja, tak? I powiedz ile masz. Dużo? Tak. 2. 3. 4. Powiedz 4. 5. Powiedz 5. 6. 7. 8. Mama dobrze umie liczyć, nie? Idziesz do domu? Błyszcząco, nie? Nie wiem, co on tam było. Mam maszynę, no ale teraz przejdę i... Ale tak można nie Nie wiem, tak jak taką gałkę, bo to jest tego, ale ja się raz to